Химпром предприяти пуласлӑхӗпе аталану ҫул-йӗрӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Оргсинтез ушкӑнӗ пӗрлешӗвӗн директорӗсен канашӗн председателӗпе Сергей Мерзляковпа тата Химпром предприяти ертӳҫипе Дмитрий Колчинпа йӗркеленӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗ. Канашлура палӑртса хунӑ инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси, хими промышленноҫӗн кластерӗсене аталантарасси ҫинчен те сӑмах пулчӗ. Химпром пуласлӑхӑн ыйтӑвне татса пама предприяти аталанӑвӗн программи пулӑшмалла. Хальхи вӑхӑтра шӑпах та ҫак кирлӗ документа йӗркелес енӗпе тимленине палӑртрӗ Оргсинтез ушкӑнӗ пӗрлешӗвӗн директорсен канашӗн председателӗ Сергей Мерзляков. Ҫавӑн пекех вӑл ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлес ыйту ҫивӗч пулнине те асӑнчӗ. Ку енӗпе тивӗҫлӗн ӗҫлеме УПК 21 проекта хутшӑнма сӗнчӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн республикӑри вӗренекенсем шкулта ӑс пухнипе пӗр танах хушма пӗлӳ илме пултарӗҫ. Тӗл пулура ҫавӑн пекех ятарлӑ инвестици килӗшӗвӗпе водород перекисне туса кӑларас ӗҫе мӗнлерех йӗркелесе пыни пирки тата Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ Оргсинтез ушкӑнӗ пӗрлешӳпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе тӗрлӗ килӗшӳ ҫирӗплетесси ҫинчен сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велиев.